Akamufonu amamaye. Ekwe ma tete ma nyanyanyanya. Àwọn emigala omi kunakɔla emi tsoko kele mɛ ɔma yi mɛ ogidzo ɔlɔpu ontsodumi ɔ ɔma yi wa Alhaji Abdul Ayoki ɔmɛ gbodun mɛ gbeli ŋui yɛni ɔla udama igala ɔntsɔla kɛlɛ awɔ ŋui alu ma mu dzɔnu ine ka fufu ɔleku ne aba mɛnyi ni tsɔlɔmu nɛ na bu mebi okukumi tsɛ kada nɛ wa mɔ mayi wa amɔ kekele amɔ atsɔgba wa amɔ ata wa kò dzodzo kpali abɛkakini awa kadzedza nɛ gala inɛŋɛ ka bui gɔvmɛnt gbɛta kuma do adzɔ kuma dɔ kakini continue voters registration. Ɔla ɛkò kayi tse kakini ube kuma nɔda idzabe ube kuma nɔda idzabe tsɛ kiko idzabe lia ama kɔ anɛ ehi otsu ekum ehi otsu ema dɔ ki June ehi otsu ko ogunyɔ mɛdzɔ o ma ni ma ti ne tsɛ kuma dɔ ki continue voters registration ɛn kuma te ne tse mi tse kakini amɔ maye wa amɔ kekele wa dzɔ ɔdɔ inyɛ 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 mɛgbɛdzɔ o ma te ne kakini kuma ma du fo kuma wa kuma register kuma nenge kamene fa dɔ kakini PVC PVC yan kɛnɛ kɛnɛ ke wa dago ɔjɔ ìjàbe kɛ ɛdɔ kɛ dzabe kɛ tsi dzabe tɛnɛ kɛ ŋedu bi dɛ ɛ ma nɛnɛ ne ke tsi dzabe tɛnɛ du bi tsɛn kɛ dzɔ dɔ mɛgbɛdzɔ fule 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 kɛ loti local government wɛ kɛ nya gbe wɛ akuna kɔlɛ èkejì ń tse kakini wɛ kɛni PVC ɛgbɔdze katsi dzabe lɛ ele ake mɔru tɔ ma ne he ma lɛ no emɔru tɔ ma nɔ egban ma mɔru tsa ye ni tsa ye ma tse ke tse tse tu kpowo ma le amɔ takida ka do ake ma ne ake ma yɛ tse gɛni le aka wo do ɛkɔtɔ takida kɛ tsi dzabe ke ele ma dɔ kakini ma nua ye efi ke ki da adzɔ ye INEC ma dɔ ma dɛ ma ne fulefule lia ki ɛn ki tse ɔdze lɛ le ki wo dabi tse ko elia kama kpo dama kama mu kama wutse kama wutse tɔn lɔ kpɔkpa o ma lɔ ki correction ilia kewe kpi ko bi ɛgbɔ ma gbɔ ma tsi dzabe ɛna wa edzo ne lia mɛ ɛmu dɛ ɛmɔdu tɔ ɛnɛdu kɛtɛ ne ɛdzabe tsi tɔ bi ɛdɛkɛ taŋ tse kakini awa kani PVC ojú kpali ɛdi Lagos, ɛdi Abuja, ɛdi Kano, ɛdi Sokoto, ɛdi Anamigbɔ ŋgbodu kɛdɛ kɛni PVC ɔmɔlɛ ma ne fulefule dabi odza ne gala ilia kemi kɛ register kpa ma ne gala mɔ ilia ɛgbadu kɛgbadzabe lia ɛfule lia ɛmɔdu tɔ ɛdzabe tse tɛ nɛki ɛŋedzu ɛdzabe tse tɔ bi obilɛgɛ mani awa ka nene nɛ ɛmarɔ ki PVC ka nene dzɔ ke wa ma nyinyɔ gɛ abɛ kakini ɛ ɛ odu ɛkuma kɔtɔ la ŋɔdɔ gɛ abɛ kakini ɛmu tadzi fo ɛmu butsɛ ame ginegine ɛŋu tse ɛŋu tse PVC ɛtsɛ kpabiɛ ma ne na wa kuma do mu ne titɔ yɛ ile akɛnɛ ke kwanɛ kɛ tsidzabe tamu nɛbi ɛgbadzabe lia ile ake wɛ ki we ni hã yi ubie lɛ yi wɛ kɛ tsɔma yi wa. Ẹ̀tsọ́nobulẹ̀ ẹ̀nọ́kọ́ omani ehe mamodu mi change mẹ́ olùkùtsà jẹ́ kó bìtsi Hassana Jibril Muhammed adzɔyi ẹ̀nyà xɔkɔnɛ odu ẹ̀mú Mamodu Erida Hassana Jibril Usmanu abẹ̀kakini ẹ̀tsẹnẹkẹlẹ ẹ̀modu ẹ̀rida yẹtí ne aridodu ẹ̀tse mana ẹ̀nawa kama bu ẹ̀tse aridodu ẹ̀lẹ ilé akodu ẹ̀ ẹ̀nkẹ́ adéhodu ẹ̀ kẹ change adzɔyi kẹ rida yi kí tso ŋa de fi PVC wɛ. Ẹ̀ŋu igba kaka yi kuma dua tsalu kuma tsi ki election ne kia wa yi kia le tsiriririri, kia le wɛrɛrɛrɛ òŋì tse yi. Efe ŋui kuma tse yi tse ŋku wɛ kɛ doju kpali kɛtɛ ne ka ne gala ki ne nyɔgba kɛtɛ ne ka mɛ nyɔnyɔ ame ŋɛ nyɔ ki wodza ne gala abe kakini etene kakini kuma gbodu gala ɛnka tene kɛ tse ŋini ɛnka tene kɛ tse kakini kɛ mu dabi wodza ne gala kɛ dɔ ti ɛnki gala tse kɛ dɔ tɔ tse ŋki ikogbele ɛgbɛ yɛlɛ mani igala population si over 3 point something million ŋa tse gbele abia manyɔ ma gɛ na bɛ ale kasi kama na ta alele atse kana na ta alele ɔgbɛ ìṣe nyɔ hadzɔ ya kini kuma gbɔ kakini awa katsigala katse ti 6 million le alome ɛnkitsi kɛŋɛ nyɔ ma gudu ane gala daba kidukpɛ ŋu ontsada biubi ɛgɛnɛ wewe wa tsɛn kigala wewe ɛŋɛ nya wa ne gala.